So, enak sih enak istirahat enggak? Oh, aku nggak nonton loh. Aku mau masuk situ kok. Aku mau masuk situ. Aku saya baca lagi. Aku mulai. Orang dong, kemudian aku masih melu masku toh, jangan untuk sehari ini. Dan aku harap bisa udah enak. Ini jenuh aku, jenuh. Yang proyek